Trešā vācu valodas nodarbība. Iepirkšanās, ēdiens. Einkaufen, essen, Speise. Einkaufen, essen, Speise. Lūdzu, bitte, bitte. Paldies, danke, danke. Maize, brot, brot. Piens, Milch, Milch. Gaļa, Fleisch, Fleisch. Desa, Wurst, Wurst. Sviests, Butter, Butter. Siers, Käse, Käse. Krējums, zāne, zāne. Skāps krējums, zaurezāne, zaurezāne. Salds krējums, šlāgzāne, šlāgzāne. Biespiens, kvark, kvark. Biespienmaize, biespienmaizīte. Käsebrot, Käsebrötchen, Käsebrot, Käsebrötchen. Zivs, Fisch, Fisch. Jogurts, Joghurt, Joghurt. Sula, Saft, Saft. Ābolu sula, Apfelsaft, Apfelsaft. Apelsīnu sula, Oranžensaft, Oranžensaft. Vīnogu sula, Traubensaft, Traubensaft. Weintraubensaft, Weintraubensaft. Tomātu sula, Tomātensaft, Tomātensaft. Tēja, tē, tē. Kafija, kafē, kafē. Alus, bier, bier. Vīns, vain, vain. Cukurs, cuker, cuker. Sāls, zalts, zalts. Trešā nodarbība ir beigusies. Alles Gute!